Skwer na skrzyżowaniu ulic Słowackiego, Limanowskiego i Drohobyckiej otrzymał nazwę. Od teraz będzie nosił imię malarza Kazimierza Starościaka. Oprócz tablicy pojawiła się ławeczka z tabliczką upamiętniającą nieżyjącego artystę. W uroczystości odsłonięcia uczestniczyła jego rodzina. Kazimierz Starościak za swoją działalność artystyczną otrzymał szereg nagród, m.in. w konkursie o Złotą Lampę Górniczą. W latach 1976-79 był przewodniczącym zarządu oddziału Związku Polskich Artystów Plastyków w Wałbrzychu. Zmarł nagle w dniu 28 marca 2013 roku, w miejscu, gdzie z inicjatywy rodziny, miłośników i radnych powstał plac jego imienia. Ten pomysł powstał już jakiś czas temu. Troszeczkę trwało, zanim on się jakoś tam wykrystalizował i nabrał takiego szybszego tempa w tym roku. Parę miesięcy to trwało. Rada Miasta przychyliła się do prośby, którą w imieniu całej rodziny złożyliśmy. Została podjęta uchwała. No i potem już sprawy się potoczyły swoim torem. No i efektem tego jest właśnie powstanie tego miejsca. Tak jak tu córka powiedziała, był to długi proces, ale jesteśmy w tej chwili bardzo szczęśliwi, że jest nazwa tego skweru, jest ta ławeczka upamiętniająca mojego męża i no, praktycznie przechodząc tutaj wielokrotnie mam w pamięci to, że mój mąż akurat tu w tym miejscu zakończył życie. Jest to dla mnie też taki symbol. Jest wielka radość z tego, że jest takie miejsce w Wałbrzychu, które upamiętnia całe praktycznie 50-letnie życie jako mieszkańca Wałbrzycha. Mąż pochodził z Bieszczad, ale wielokrotnie porównywał Wałbrzych, góry wałbrzyskie do panoramy Beskidzkiej. Mówił niejednokrotnie, że tu jest nawet piękniej.